He mea whakahoki ngā whenua o Rangiriri ki a Ngāti Naho i ngā tau tata nei, ā, ko te whakaaro ia kia whakahaere tāpoi ki te pā o Rangiriri hei moni mā rātou, otirā kia mōhio ai te marea ki te hītori mō taua pā. Nō te rā nei i pōhiri ai rātou o Ngāti Naho i te kura tuarua o Manurewa ki tēnei kaupapa whakapiki mātauranga ā rātou, ko Manurewa hoki te kura nui tuatahi Ā, kia toro i taua pā i raro i tēnei whakaritenga tāpoi mātauranga nei. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. Rangiriri, he wāhi e pahure ai te tangata i runga i te huarahi matua, engari tērā te pōhiri a te tangata whenua, nau mai. Mātau tēnei ko Ngāti Naho, ko Ngāti Pou, ko Ngāti Hine, ko Ngāti Mahuta. I riro ngā whenua nei i te Karauna i te tau 1863, i muri i te pakanga whenua o Rangiriri. I te hokinga mai, kua whakapākihitia hei oranga mō te iwi. Ko te toa hoko kai, he toa hoko toi Māori, kī ana ko Tupu te Toi. Ko te whare taonga e pupuru nei i ngā kōrero tawhito, i ngā rauemi tawhito. Me te aha, i te kaha haere o nga reo karanga kia kuhu nga hitori pakanga whenua ki te marau o te motu, kua pōhiritia nga kura kia toro mai ki te wāhi nei ki te ako. Te tūnga o ngā tauira i runga i te whenua nei, kia pātahi anō te wairua o ngā, ngā tūpuna, pēnei ki a rātou e takoto ana ki raro i aua ake puke rā. I think it's really important, especially because in our senior history classes we learn a lot about American wars and about European wars, and I think it's really important that before we learn all that, in our junior classes we learn about New Zealand history. Ko te raukura pea o te wāhi nei ko te pā o Rangiriri, he whenua i whakahokia mai ki te iwi i te tau 2016. Te hokinga mai o aua whenua ki te iwi, ki te Kīngi, e whakaaetia ana e mātou a Ngāi Māori, kia kore ana e mātou e hāngai ana i ngā momo whare ki runga i aua pātūwatawata, i aua wāhi raka. Hei tā Ngāti Naho, e harikoa ana rātou i te mea kua noho ko rātou hei tuari i ā rātou ake kōrero tuku iho ki te motu. Kua koa rawa atu, ā, i te mea, mai kore ake ka riro mā tauiwi kē ō mātou kōrero e kōrero, ka riro mā iwi kē ō mātou kōrero e kōrero. E raranga ana i te kaitiakitanga me te pakihitanga hei oranga mō te iwi. Hania Douglas, Te Karere.